Mustafa Bey Adana'dan geliyor. Yaklaşık olarak bir yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Protezden önceki yaşantı hayatımda gün içerisinde uykusuzluk hissediyordum. E, Vücudumda bir yorgunluk hissediyordum. Protezden sonraki yaşantımda geceleri horlamam ama %80-90'a kadar horlamam çok şükür düştü. Tıkanıklıklarım gitti. Gün içerisinde de kendimi çok dinç hissediyorum. Aparatsız bir yaşantı düşünemiyorum. E, Aparatlı ve aparatsız videolarımı çekiyor eşim. %100 çok fark ediyor yani. Bu aparatsız bir yaşantı artık düşünemiyorum. Tuğrul Bey'e ve ekibine çok teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. İyi ki varlar. Hizmetleri, insanlara karşı davranışları çok güzel. İşleri güçleri rast gelsin. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ben de kısa bir ilave yapayım. Şimdi horlama protezini kullanmaya başladıkça, protezden performans aldıkça kişi kendisini daha rahat hissediyor. Tabii çevresinde uyuyanlar da daha rahat uyuyor. O yüzden artık protez belli bir evreden sonra alışkanlık haline geliyor. Protezsiz uyumak, gözlüksüz araba kullanmak gibi oluyor. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere.